Ja, servus miteinander bei Bayerisch Play. Heit packen mer's wieder mit einer neuen Folge. Und zwar wieder von der Feuerwehrsimulation Notruf 112. Letztens, weil ich das gespielt hab, das hat mir echt Spaß gemacht, weil auch wenn das Spiel, wie im letzten Video schon gesagt, schon ein bissel älter ist, es ist doch alles richtig gut geworden damals. Und ja, heit schauen wir uns das wieder an. Und zu ihm haben wir eh einen Einsatz gekriegt, einen Containerbrand. Und da machen wir jetzt vom Tanklöschfahrzeug, abgekürzt TLF, einen Maschinisten. So, da. Dann schauen wir noch, wie wir da reinkommen in die Bude da. So, da. Dann ab geht's zum Einsatz. So. Haben wir eh schon in der richtigen Höhe. Jetzt machen wir da das Tor wieder auf, weil ich nicht rangieren mag. Gefällt, wer ich bin. So. So, dann eingestiegen haben wir. Dann schalten wir noch das Blaulicht und das ganze Tamtam ein. Gut. Dann, das Wichtigste hab ich wie immer vergessen. Und zwar mein Lenkrad. Weil ohne das geht nämlich gar nix. Mit Maus und Tastatur fahren. Also, was heißt Maus? Mit der Maus muss ich ja bloß umeinander schauen, aber mit Tastatur fahren, ich kann's nicht und ich mag's auch ganz ehrlich gesagt nicht. Weil mit den Tasten bis da weit hin und her, nein. So, da. Dann, los geht's. So, da, wir haben wie immer das Recht. Wir dürfen über rote Ampeln fahren. Und Autos müssen uns Platz machen. Es gibt aber immer ein paar Hamen. Weil die da, ja gut, jetzt machen sie eh Rettungsgasse. So. Und das ist eh schon der Einsatzort. So, da. Da hinten ist schon der Containerbrand. Schauen wir uns das mal an. Naja, es brennt schon ein bissel. So, wir kontrollieren mal wieder die Einbaupumpe, bis der Kollege löscht. Aber heit mach ich noch einen zweiten Einsatz, weil das wird jetzt fast ein bissel zu kurz. Weil, wenn der das löscht, das dauert jetzt grad einmal in 2, 3 Minuten. Nee, das will gar kurz. So, schauen wir da mal, wer das macht. Ja, Beppo, bist du auch mal wieder da. Ja, haben wir uns ja schon lang nicht mehr gesehen, ne? So. Ja, der hat's eh schon fast. So, kriegst du jetzt heit noch fertig oder muss ich bis übermorgen warten? Himmel und Männer. So, gut. Und dann haben wir's eh schon wieder mit dem Einsatz. Wenn wir jetzt noch den Kodan da zumachen. So. Dann steigen wir wieder ein und weiter geht's. Das heißt, weiter geht's. Zur Wache geht's zurück. Dann auf, nein, F1 nicht. Jetzt fällt mir grad die Aktion nicht mehr ein. B mein ich's. Ja, ist jetzt auch wurscht. Also gibt's irgendwo so eine Aktion, da was du meinen kannst, obst, ah, da schau, ganz rechts unten auf B drücken und jetzt können wir auf 1 drücken, weil wir haben jetzt grad einsatzbereit über Funk. Halt, also, einmal hab ich eigentlich alles eingeschaltet. Bin auch der Größte. So. bald emol kan Einsatz mehr haben, mit Blauleit überall drüber. Aber was ich schön find, sobald das Blauleit einschaltest, fahren se auf die Seiten. Weil ich glaub, in einigen Spielen ist es sogar eingesperrt, wenn da nicht der Einsatz grad angezeigt wird, dass, wenn du dann trotzdem das Blauleit einschaltest, dass dann keiner auf die Seiten fährt. Das mein ich, gibt's auch. Also, da ist das Spiel schon geil. Also, schön fand ich halt, das ist in der Feuerwehrsimulation Nummer 2. Also von der zweiten Version schon von der, da kannst du dann noch mehrere Autos selber anfordern, ja, also da heißt's dann nicht, den Einsatz Leitstelle fordert Jet-Auto, also da kannst dann du selber noch per Funk, ne, kannst Fahrzeuge anfordern. So, und jetzt warten wir dabei noch auf den nächsten Einsatz. Da reden wir ein wenig umeinander, schauen wir blöd. Weil ich glaub, den Hof da han ich eh noch nicht gezeigt. Dann schauen wir da mal durch. Also, da dort haben die ganzen Senken drin. Können wir reingehen? Ja. Nee, also Rettungswagen, da ist noch das Fahrzeug, aber in die können wir nicht einsteigen, also die haben nicht aktiviert für uns, weil wir haben bloß von der normalen Feuerwehr. So ist Jet. Ist auch Mod selbst, ne, und ja, da können wir jetzt nicht einsteigen. So, jetzt haben wir schon wieder einen neuen Einsatz, PKW-Brand auf der Autobahn. Da fahren wir jetzt LF 24, ja, da, ja, ja, bleiben wir schon dabei. Weil mit den großen Autos, da han ich irgendwie mehr Glück. Die kleinen sind aber so windige Gestöhr. So. Dann kommen wir da wieder rutschi rutsch. No, wollt jetzt ja auch nicht da vordrängeln. Das haben wir aber gar nicht gern. So. Dann nocken wir uns einmal wieder rein in die Kisten da. Lassen wir den Motor um. Gut. Dann können wir auch schon wieder losfahren. So, Leute, da vorne, der sollte jetzt einmal schleunigst auf die Seiten fahren, sonst schieb ich ihn wieder an. Das ist aber so eine Sache, alle fahren auf die Seiten und alle nicht. Das ist ja eigentlich ein schönes Detail, ne? Aber wenn du fahren musst, das ist überhaupt nicht schön. Deswegen fahre ich aber selber, weil wenn man es direkt in den Computer machen lässt oder die Spielmanschkerl halt da, ne? Also, die fahren dann aber, die fahren mir zu vorschriftsmäßig da in dem Spiel. Und ja, deswegen fahre ich aber selber, weil da kannst du fahren, was du willst. Kannst auch Vollgas geben. Am besten nicht aber in der Kurven, das bin ich selber schon gespannt. Da dreht's dann nämlich die Mistkiewe. Was man jetzt eigentlich auch nicht, also in echt, da könnt ich, glaub ich, in echt das da umwerfen, ne, aber dass en hinterdreht, das glaub ich, ist in echt nicht, weil es sind nur schwere Fahrzeuge, ne, also da ist Wasser drin, alles mögliche Geräte. Also kann man sich nicht vorstellen. Und ja gut, die, die das Spiel gemacht haben, die werden sich schon einen Teil gedacht haben dabei. So, da vorn brennt's schon wieder. Mei, mei, was die Leute dabei für blöde Autos haben und hey. Sind die Schrottkisten aber da. So, und wer ist hier da lernt hat? Ich hoffe mal gut. Ja, schaut glücklich aus. So. Dann warten wir noch, bis die anderen auch mal zukommen da. Entweder haben wir zu früh oder die anderen spät. Gut, normalerweise fährt man eigentlich auch bei noch dem ELW, ne, also nach dem, nicht vor dem. Ich hab mir gedacht, du, schon fast nochmal, fast das Auto zerreißen, da, ne. So, da. Un der anner Bildschirm kimmt aa mol zua, Gott sei Dank. Jetzt kimmt der Sanker aa noch. Do gnuckt er gar nimmer drin. So, jetzt han mer alles do obe. Ja, Gott sei Dank. So, dann steigen mer mol aus do. Aus dere bleede Rutschen. So. Fahren mer des Stickerl zurück. Tun mer aa gleich noch e Stickerl zurück do. So, dann müssen mer schun widder zur Dreibaupumpe hin. Wunnerts eich net, ich bin e bissel krank, weil ich awwer so schnauf. Awwer keine Sorge, im Sterben lieg ich schun net. Awwer jetzt wissen se widder net, wohin. So, weil so e Bug, der kimmt öfters, also. Do spinnt uns Spiel awwer e kloas bissel. Awwer wirklich e ganz e kloas bissel. So, wird's heit noch ebbes? Himmenomina. Was hat's dann jetzt? Ja. Mei, entweder warten mer jetzt do, bis die emol fertig han, oder mir müssen abbrechen. Des is natürlich a little bit of Scheiße. Mei, wird's jetzt noch ebbes, Himmel Herrgott. Un minkt mir die Feuerwehrler net oder was weiß ich. So, dann warten mer do emol e Zeit lang, bis se mol fertig werden. Gut, der erste hat sich schun beruhigt. Jetzt müssen sich noch die zwei Hamtaucher einig werden. Oh weh. So, wie lang soll jetzt enger bleedi Umenannerrennerei noch dauern, hey, also. Irgendwann müssen sogar die zwei Deppen fertig werden. Der erste is schun fertig worden. Der Hanswurst, der Traurige. Also ich glaub, weil se des Spiel gemacht han un alle Bugs, weil die han do net behoben worden. So wie ich jetzt des do seh. Gut, dann warten mer weiter. Ganz ruhig bleiben. Wenn se net bald fertig werden, dann hau ich jetzt do alles zusammen. Also, Leit, tut mir leid, awwer ich muss jetzt des Video abbrechen, weil die zwei werden nimmer fertig un Ja. Een Einsatz hat's er wenigstens g'sehn, den do, den mer jetzt nimmer erleben. Jetzt hau ich irgendwie emol in irgend e blödi Fotz nei. Zum ersten Mal Schnipfel do, dann kann ich das Video beenden do. Weil das is so. Brauchst du Nerventabletten mit denen. So. So. Gut, Pries hammer do. Ja, und tut mir wirklich leid, aber ich kann net anders, weil die zwo werden nimmer fertig. Das Spiel hat jetzt, glaub ich, aufgehängt oder irgendebbes. Und der Rechte mit seinem blöden Atemschutzgerät, der braucht jetzt aa net so saublöd schon wieder schauen. Da machst du einmal ein Video her und dann haut da nix hin. Kann ich dem irgendwo e Fotz neihauen? Gibt's da e Funktion? Hoffentlich finden s die bei der Notruf Feuerwehrsimulation, was heißt 2, die zweite, hoffentlich finden s es weiter, dass man den e Fotz neihauen kann, wenn ebbes net hinhaut. Ja, also ich hoff trotzdem, das Video hat ihnen gefallen. Der erste Einsatz zumindest, das da, ja, is scheiße. Nee, also, den Teil braucht's nimmer anschauen. Gut, wenn ihr das noch hört, dabei is das Video noch schon gut. Ich schreib's hinter in die Videobeschreibung rein, dass ihr's ab der bestimmten Minute nimmer schauen möcht, weil das Spiel schon noch gebuggt hat, also ich weis enk drauf hin. Und ja, wie gesagt, ich hoff trotzdem, dass es enk einigermaßen gefallen hat. Wenn ja, gebt's mir einen Daumen owwe, abonniert meinen Kanal, teilt das Video an irgendeine Freund, damit die aa mal sehen, was ich da mach. Das vielleicht bringt's die aa dazu, dass sie Bayerisch Play schauen. Na und vielen Dank fürs Zuschauen und bleibt gesund, bis wir uns wiedersehen. Servus, enger Bayerisch Play.